tengo el honor, el agrado, el placer de volver a presentar. Yo, como dije, es un amigo de la casa y él tiene que venir los días feriados, pues los días feriados acá hay peña, la peña de modo avión se inaugura, con el bate y la guitarra se viene y los cánticos, sus lindos cantos dirían algunos, bueno, no sé. Así que, mirá, escuchá, porque tenemos una cortina que no es alusiva, o sea, este tema no es de él, el operador no lo sabía, le digo, busca ese tema y me dice, lo busco en el... Suya. Pero no, yo no puedo creer que vos, está bien, vos sos muy joven, es verdad. Yo era también adolescente, o sea, vos no habías nacido cuando salió este tema. Le comenté a mi padre hace poco que empecé a escuchar Duran Duran. Ahí, en mi vida. Y encima un disco que sacaron hace 3 años. Bueno, pero está bien. Como el otro día que vinieron los nenitos esos que tenían 3 años y medio y eran fanáticos de, ¿qué era? ¿Qué dijo? De Pink Floyd. Sí. Pero bueno, escuchá este tema porque es un temón. Subí la cortina. Los dragones sueltos. Y no le dijo nada, acariciaba despacito. ¿Y qué? Y de repente, amo este tema. ¡Llegó Tito! No, qué cagada, no. Pero bienvenido el señor Tito González. ¿Cómo le va? ¡Qué preámbulo! Para la Constitución estoy. De todo. Yo estoy para la Convención Constituyente. No, increíble. Yo te veo que vos estás muy relajado, pero acércate al micrófono por las dudas. Ahí va. Sí. Ahora sí, así. qué preámbulo te decía. Tuvo de todo. No, la verdad es que lo que pasa es que si tengo que decir todos tus características, pues empiezo, Tito, cantor, ¿qué van a decir? actor, compositor, mirá, te voy a decir una cosa. Cocinero, todo con or. Es Thor, tiene pinta de Thor. Sí, Pará, habla de los cantos. No, ya es cualquier cosa. No, pará. Pongámonos serios. Señor dale. Tito González, hay una placa, no el epitafio de Tito, no. Una plaquita que te mandé al final, Uli, que quiero ver, una nota que le hicieron para introducir al señor Tito González como corresponde. Porque el señor sale en el diario El Ciudadano. Te viene a modo avión, pero es un personaje de la cultura, icónico de la ciudad. No ese precisamente, ese es otro que por este motivo vino, pero otro. Fíjate uno que debe decir... Ahí está, mirá. Qué barro. Mirá qué nota le hicieron al señor Tito González. No, la producción que hay acá. No, esto no te creas. Acá viste como que Una investigación fina. Mirá. Me da miedo. Tito González presenta a 2 varios. Así que bueno, Tito vino hoy en modo feriado, en modo avión, en modo peña. Vino con la guitarrita ahí, porque si haces un plano para allá está la señora guitarra. ¿Tiene nombre tu guitarra? ¿Viste que hay gente que le pone nombre? Vos sabés que no. El otro día pensaba, cuando era más chico era de ponerle nombre, pero esta no, y las últimas que tengo tampoco. Pero ¿cuántas guitarras tenés, Tito? No es la guitarra de Lolo, es la guitarra de tengo Tito. 3, una eléctrica, una criolla y esta. Y esta es una más chiquita, una criolla chiquita. Esta es una electroacústica. Hay un gris en la denominación, porque no se enchufa esta. Pero tiene como la mitad eléctrica, pero es acústica, porque suena acústicamente. Suena acústicamente. Pero vamos la a hacer una criolla acústica que hoy. se enchufa también es electroacústica. Electroacústica. Ay, qué complicado. Hay algo raro. Bueno, electroacústica. Él toca todas las guitarras igual. Todas. Claro, está igual, así que bueno. espectacular. Ahora va a tirar algo más ahí. Pero bueno, así que mate? Y bueno, yo viste que no soy muy del mate, pero hoy, como es Tito, se lo voy a decir, ya veo que me estás haciendo cara como si vos no tomás mate, tomás café. Pero Tito le pone, no quiero decir, pero le pone como alguna yerba extraña para mí. Y hay un rejunte ahí, quedó un rejunte. Sí. Unos culos de paquete. Entonces no es tan fuerte como el mate, que a mí no me gusta. Pero bueno, pero va eso. El mate de Tito, un matecito. Che, bueno, buenísimo. Así que hoy vamos a cantar un poquito.